Bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous lire le livre Le prince bégayant de François Place. C'est la première fois que je vais lire un livre sur cette chaîne. Je me présente, je m'appelle Marilène Cimetière, je suis l'experte numéro 1 pour vaincre le bégaiement. Je suis une ancienne bec profonde, j'ai commencé à bégayer à l'âge de 4 ans et demi. Depuis, j'ai mis en place une méthode que je transmets lors de mes stages en visio, mes stages en présentiel et mes accompagnements en individuel. C'est la méthode GPFL. Vous pouvez réserver dès aujourd'hui votre place sur mon site byebyebégaiement.com. Si ce n'est déjà fait, je vous invite à télécharger l'e-book Les 10 questions-réponses pour comprendre le bégaiement. Et bien sûr, si vous n'êtes pas encore abonné à cette chaîne, je vous invite à vous abonner pour faire partie de cette communauté qui grossit et qui se soutient. Le prince bégayant. Je vous laisserai mettre dans les commentaires ce que vous pensez de ce livre et est-ce que vous en tirez une morale? J'ai hâte de vous lire et bien sûr, mettez-moi un pouce. Le prince bégayant. Parfois, on préférerait ne pas être né, ou alors seulement pour se laisser vivre. Juste manger, boire, dormir, sous les étoiles, comme un animal. Ne pas rendre de compte, ni aux dieux, ni aux hommes. Être simplement, sans avant ni après, une respiration, un souffle, et puis disparaître, sans laisser d'autres traces qu'un pas sur les herbes, aussitôt effacé. Celui-là était né, dans le bruit des tambours de la maison boit le lait, des tambours nourris chaque jour, du lait de 10 vaches blanches, les tambours qui roulent à la ronde, pour annoncer de colline en colline le bonheur d'une naissance royale. Du lait fut répandu sur le toit des palais, du lait fut répandu sous le toit des greniers. On chanta l'arrivée, si longtemps espérée, du prince de haute lignée. Il grandit dans la maison des hommes, vêtu en fils de roi, et comblé par les dieux. La beauté, la force et la vaillance, la gaieté et toute l'insouciance d'un jeune lion qui secoue sa crinière. Il apprit les arts de la lutte, du chant et de la danse. Il apprit à tendre son sac, à lancer la sagaie, et chaque fois son œil riait. Mais les mots, accouraient bien trop vite quand il voulait parler. Le jeune prince bébé, le jeune prince bébé, le jeune prince bégayait. Tout ce que disait son corps, l'élégance et la fierté, la course régulière et l'élan qui jaillit, dès qu'il ouvrait la bouche pour la moindre parole, se trouvait trahi. Un chasseur sans armes vaut mieux qu'un fils de roi sans mots. Il sentait les sourires moqueurs et les regards inquiets le suivre dans son dos. Dans son cœur battait une sourde colère, une colère muette, une colère aveugle, grandissant avec l'âge et gonflée des sanglots, du torrent contenu d'un orgueil blessé. Il devint assez grand, il devint assez fort pour répondre aux anciens qu'ils se moquent bien de leur sagesse. Le voilà qui fait battre tambour, non pas les tambours boit le lait, mais ceux de l'autre maison qui veillent dans le noir, enfermés tout là-bas, au fin fond du palais. Ce sont les tambours avides pour lesquels chaque jour on égorge 10 buffles, les tambours de la guerre, nourris à la bouillie de fer et abreuvés de sang. Les terribles, les monstrueux tambours. De la sombre maison, des tambours boit le sang. Ils roulent, ils grondent, de vallée en vallée, et font sortir des villages une armée de vipères, une armée de sagailles. Le jeune prince, à la guerre, vaut 10 000 guerriers. Il vole et frappe et crie, de bataille en bataille, et les batailles engagées sont aussitôt gagnées. Mais quand il reprend son souffle pour chanter la victoire devant tous ses guerriers, le jeune prince le jeune prince bégaye.
Il perd en un instant les effets de la gloire et de la majesté. On se méfie de lui, sa colère est trop vive. Quiconque ose sourire voit la mort s'approcher. On ne fait que le suivre sans oser l'arrêter. Les larmes qu'il ne saurait verser gonflent son cœur d'amertume. Elles lui font un nuage, aussi noir que la nuit, que rien ne vient percer. Les mots qui roulent dans sa tête grondent comme un tambour et lancent des éclairs. Il n'y a pas de frontière assez grande, ni de peuple assez lointain pour contenir la colère du prince qui bé, du prince qui bé, du prince qui bégaye. Un jour, sur la berge d'un fleuve, un homme tombe à ses pieds. Le prince brandit sa sagaie. Cet homme est tout tremblant, tout secoué de frissons. Cet homme n'a pas de mots, tout au plus quelques sons. Et nul ne sait pourquoi le prince le laisse en vie. Cet homme est un pêcheur, il n'a qu'une pirogue. Le prince monte à son bord et laisse son armée. Le prince est sur le fleuve, il se laisse flotter, laisse dériver au loin le fil de ses pensées. Au loin la guerre, au loin le peuple des guerriers. Des poissons nagent autour, de la coque de bois il peut enfin dormir. Le prince est épuisé. Des crocodiles glissent leur vieille sagesse sous les frissons des rives ombragées, et le troupeau des hippopotames lui fait passage, en bâillant. Du fond du fleuve remonte l'ancienne mémoire. La mémoire de l'eau qui court, la mémoire de l'eau qui chante, du ruisseau babillant, du torrent rugissant, de l'ample rivière opulente et l'infinie patience des 1000 doigts de la pluie, qui frappe en cadence la tombée de la nuit. Sur l'autre rive du fleuve, le prince pose un pied. C'est un nouveau pays, royaume des animaux. Le pays très étrange, des êtres qui vont sans mots. Ce que le prince apprend là est difficile à dire. Il n'a plus à parler, mais il aimerait comprendre. Comment les animaux se disent qu'ils ont peur, qu'il y a plus loin de l'eau, qu'il faut que les plus jeunes apprennent de leurs aînés, sans perdre leurs audaces ni le goût d'inventer. Il y a bien le langage imprimé dans la terre, des griffes et des sabots. Celui-ci est blessé. Il marche sur 3 pieds. Celle-là va mettre bas. La fatigue trahit la marche de ses pas. Le pied d'un éléphant a laissé dans la boue l'empreinte d'un géant où courent des fourmis. Il y a aussi les innombrables cris qui naissent à la tombée du jour et font trembler la nuit. Le bonheur est ici, loin du fracas des armes. Le bonheur est ici, loin des regards fuyants et des sourires serviles. Le prince va chasser. Il a longtemps suivi les traces de la reine des antilopes. La voilà devant lui. Il lève sa sagaie. Il n'a plus qu'à frapper. Mais sur la joue de l'animal, une larme a coulé. Le prince dit dans un souffle, « C'est toi que je dois tuer. J'ai besoin de ta chair, mon cœur s'est épuisé, à vivre sans manger. » Les mots ont jailli, plus vifs qu'une source, ils n'ont pas trébuché. Il lâche sa sagaie, il se met à pleurer. Il se met à parler, la soif d'exister, les joies toujours rompues, la crainte des regards, la guerre à corps perdu. Mais soudain il se tait, les mots ne sortent plus, à nouveau enfermés. Ses lèvres se referment, sa bouche reste close, mais il attend à dire que c'est son corps qui ose. Le prince fait un pas, puis se met à danser. C'est le chant des animaux, du poil et de la griffe, et des plumes qui voltigent sur les ailes du vent. C'est le chant de la pluie, de la terre et des nuages, et de la peau mouillée qui rit sous les orages. Les mots de ce discours sont des gestes feutrés, des envols soudains, des cambrures et des pas. Le prince prend la parole de ceux qui n'en ont pas. Son cœur frappe en cadence jusqu'au bout de ses doigts. La courbe de ses bras est une bannière de soie, et l'antilope avance, pied à pied, pas à pas, dans le très grand silence de cette langue nouvelle qui refait la forêt et le monde autour d'elle. Et l'antilope apparaît, enfin, pour ce qu'elle est, l'autre moitié du monde. La calebasse toute ronde, des tambours boit le lait. Mais sitôt qu'en princesse, l'antilope est changée. Le prince veut lui parler, dans le langage des hommes.
Or le jeune prince le jeune prince le jeune prince bégaye. Elle s'approche, elle avance vers lui, un doigt posé sur les lèvres. Chut. Ils ont tout le temps devant eux pour apprendre d'autres langues. La grâce d'un visage, la perle du regard, la soie de la peau, et les cœurs battent ensemble en se passant des mots.